الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، قال تعالى في كتابه الكريم: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. وقال صلى الله عليه وسلم فيما معناه: يوشك أن يأتي على الناس زمان لا يبقى من الإسلام إلا اسمه، ولا من الدين إلا رسمه، ولا من القرآن إلا درسه، مساجده عامرة وهي خراب عن ذكر الله، علماؤه شر من تحت أديم السماء، منهم تخرج الفتنة وفيهم تعود، أو كما قال صلى الله عليه وسلم: صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين الشاكرين. Ma'arifna Allah Ta'ala maka mamasay man tu oras. Ihirap kemasaan ta sudah taraiya kalilimut. Aaya pagkatimu-timu na mga tawa ayay titimu-timu iran na pantag sa iran suasuatan su Allah. Napagkumanan su panamar umangat tao asumisindaw susindaw o paratiyaya ko puso iyan kapketangkad sa ginawa niyan. Aadembes sa mga tao ay nugupaian ko kasilap pidawan niyan si iku agamatan wa agama Islam. Ugidaki mga urip no Allah Ta'ala na amay buku ini tidak lemata kapag pemimikiran at taon. Kapag kilay at sagyang kutuwa bilangan na madakal na pepekat taling umarkat ta nagupagkagdat ta agyang kutuwarat ta aginawa. Sabab ko kapag kilay at sa benar din amadakal ang mga tao, apag kilay ta apapanunuatan niyan agamatan wa agama Islam papanunuatan niyan su Allah na ayamat ta na pagkiyawi doon na akal na inuai adi indak la mga tao apagwidan niyan su Islam na bedin papamaguman su papakarurun din wa agamatan wa agama Islam sa lupa Pilipinas. Kenapa ini kakakandungi ko mga tao? Apagilay niyan sa matula dengan pangilayan sumaparurumba o agamatan o agama Islam. Kaya manamataan na benar din ko di itanumiku at susimbat tanong ko Allah. Say ko mga masjid at tanong, ay mataan na di tanong ipagkinulangan sundawan o agamatan o agama Islam. Kaya din apaganay apisang kaon nagupis pagrenung na sa mga tao. At lilikudin yan sa mga riduetan wa padetano adin yan kabaya ubayami pagingid nagubaya-ming gobyerno sa ingda Pilipinas na sundawan wa agamatan wa agama Islam. Sabab ko kaya pakapraradun undawan o mga riduetan dawan o mga riduay wa agamatan wa agama Islam at tumunian ay matatagur katanwan dawan na sundawan o mga riduetan kaandi kang gaya igumaya so ibabagay ron o mga riduetan o lawlan yan nagudidabiitan yan adin yan yung gaya gumaya sa ingda Pilipinas. So agamatan o agama Islam sa ingda Pilipinas na benar ko di tanong pagkilay na upamakang kedamatan na ayakat kegedamatan urun na makaibarat sa angal adi makapargu
Adi ini ang madaruaan din sa mga tao ang mga anak ipaninindig ko agama. Adi akwiran sabatan al-Islamu ya inno jarihan fil ardil Filipin. Ay nahumul fursan. So agamatan o agama Islam na makaibarat sa angal sa lupa ang Pilipinas ang makapagpagat at tadi ini ang matero. Andi din sa mga tao ang mga alay paninindig at akwiran sabatan. Naudirkat tano matuon sa mga tao ay paninindigin sa agama na daabat tano pinayawa. Na ayaw idun akal na may kusir katano ketoon so dinin kabaya ubatero aso tituon tol kaya kabaya yan. At tiron na baya tano ditero aso kapamrak ang dawan o agama tanwa di tano tiro na ang dawan na iwagama. Malunya man kerangan namanya suatan wa'i. Langwana sakro kabintang at tano namanya daun sundawan wagama. Siko sa bagi kena ubalangon. Baka na pwede nga takawi. Kung watanurun sama ito ibarat. Katay aluksak ni asinador. Miyaw na panagubernador. Nasisabitikan wagama Islam na suka kerumah inaayak pembaluinun. Abisita, nagugis ni speaker, na sumataw manay parataya kaanian mi pamangni, sa kabarakat, naguanian mi pamangni, sa kambatu anak yang kutwa makapatupi, na miya salin mantuk, ayabi bantukan, o mga maranaw sa Pilipinas, na sampurna sa Marawi City, na ayaw pembaluy nilan abantuiran, nagyang kuto, ay poon ko kaya baligirun na pimor ka anwallah, na tamang kaya pakataling man yan na pimor ka anwallah. Nagibantukan talo sa hingga Pilipinas. Na may komputer unta, adi ini pada ku Islam, kasudia laga dibental, na di pemang kawasatik, kalaga bu bansa, akap kebendingan, nanti penuh sabagi salah, sasusunun ika, di ini pada yuba ini guguda ku Islam, kakagyo malisa, na ayaw pikirnya, na ayaw agama Islam na surkian, apya duduk. Nanti mana ikap te gumpiatan? Kata ya, mata negira amya ilaya sang ni pengusiat kudar pak, na madaklap kila kena pekari mengaparasian. Gue ni kita mau tahu kawan. Mia kasung tasangkut wadu ketor. Apa nama niya nakapi ang kutwa palita. Aya kipali unena pagupiraan na api kata talaw tasaw pira na kupiraan tadin kagiti kakepiata. Aya tindega kanun na diya kang terun suti tuntol kagiyang kutwa tao. Na amay kuda apal iyan na ududin ka din sa isa kagalo na mirtayulit ka din makagdam sa marangka. Ugid na amay ko nagaras talawas yan. Na apyagi kay Lenin ko mirtayulit. Na amay ko talaw sa marangka. Na miyakas ka daw din apapagkagirawa din yung sinipagubayin. Na dagtaro mga tao. Amay ko puso yan na miya kansir. Na andi kay Lenin ko petiru sa tituntol na niya magumana kakakansir yan na di masusuat. Na apya bulawan itiroon na ayakap kan ganyan na maratay buntal na maratay paras. Nagiman nari di tanong kaptigumpiya sa hingga Pilipinas. At kaya makapa kaya makaliw tanong namin kagirop man so tawa api agyang kaya kakiro may namin susumpa tunay. Nagiman nari ka kay lesa agamatan wai. Kapag marak sumal amama ubaman ay simbo ipiskudyo ni man tolo niyan na may kumapita na sisi sa ayala api agpariya na mga kulumpo aguto at dinid pagpari sa mga muslim ayan niya sila di pagparan. Ayat tigil na mataan ay pagkabuk ko umatawa mga alay paratya nagyak kapagkilairan ko mga muslim sa inda Pilipinas abnar ko papakadakal suwit tunganiran na budi na papamaguman akapapakadamakiran na papamaguman akapagkabudairan tabiat ako mataoron ay gimran nawain na ayay na kanun na igiramit teman-teman na kaya pakaso amranawayan na miya tarotop mambu kabubudan yan. Ngayon, kagigim ranawayan na ilmu yan na ilmu abubak. Giyang kutwa abubak, na igira di titepa-tepa kami akatipusang kutwa lakawa karabawa mapapano. Ay, namititingin-tingin na mapapano yan na ayakat taon yan nun nadadad tariyan na kaadin wallahu ta'ala amiya kalala kami apano yan aragat. Ugin na ginamya katipus na lawasay. Udi na si isa ranaw. Udi na si isa karagatan. Napkatangkad sa ginawa niya. Nadagtarian. Ama ito akaadin wallah. Isa ko mga kaadin wallah. Ama ito. Nadagtaram ranawai. Ayak kaya binasa ranaw. Na makaswa sumala ang mamasasati man na hadis. Na inipamagsiyan adin yung katawan o kure ka hadis. Wanta kapiyang bala na hadis. Wanta kagi imabagra hadis.
Nagikya binasatan. Mata laki ko Allah. Kiya sukudan ay ikaw lugu. Tahu sa neraka jahannam pakitiru yan ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudinian katiru. Kiya sukudan dia ikaw lugu tahu ku neraka jahannam. Atulay katiru nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man kadzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Sadnat tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sadau apa kambu kegenapunian satibu baanian apa kambu keganian rakan namiadar miatibu basudar fayan ku neraka jahannam kai panjabat kami ku piteruka agina hadis saya Rasulullah adin ka kata no hadis kainian ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nomo mati nama latay paratian takin ubak adi tamam boleh yang kaya kursi ta ku neraka jahannam pelasuan taun ku kapakataling mata sa alungan amori. Mata anak kainin kaatanuan kaya kapagawiditan sa agama Islam. Kau bubit naman isa na mangingirkir sa dinian ka sebenar na makatukong na si niya katunako neraka jahannam. Kaya kataon niya nun nakuri kapagukitan niya na isa. Naging unto atiga luksak na ak naubay nuwag na ipagaluya. Kaba ini ataki. Ayaw manapatot ko mga Muslim na di mamagatakya. Ugay din na ubayag bituan sa atake na so kapatiro ako untol na kanauboto atake. Kaso Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pitiro yan sa untol sabab piantaw ano nakaadno Allah ta'ala mapapantagyan na pitiro niya nun. Nga sa katano na ayatin gagitano na pitiro ang tano sa untol sabab piantaw ano nakaadno Allah na pitiro ang tano nakaribad yan amay kumailitan waribad. Wini patot ko taw na baniyan sa gdaan. So gilbag ko padiyan adinian matatang kadubaribad. Ayaw idun na kalimat na di tama petero sa untol. Kati bisa bagia pangalang, pepengalang. Nasakan na atin diga kanon, na uba petero o tawa pepengalang ako. Kung kapetero ako kontol na tatarima anak nanan, pepengalang anak na kapetero anyan ko ribat. Petero akan sa untol, ang kalangya galbukyan uto ribat. Di mo to katero alok sa kanya, hindi pa kapi o ginawa ko. At ginagya mga pagaritan at tablig, pangninta ko Allah. Ay lahaman niyan siran, naguniyan siran taufik eh. At ayad na kalilibin ka tanong ng mga tablig ka. Kanaman na rin ba yung tablig naging mga pagaritan niya ako makaptaya sa dawa? Kalangon talog niya tablig sa tawa, ipilaw niyan, adi niya kababaliw at tablig na kanaubapad ko matu Rasulullah. Ay katiro Rasulullah kung mga umatiyan, baligu anni walau aya. Pamakasampay na kunin sa apya isa ka aya. Nalangwa na pamakasampay sa aya, pamakasampay kung dawan Islam na tablig. Gitiro na tablig. Nagyang kutwa katiro ruksak na ya. Adit na nurido unang kaya mga tablig na wajib manari. Kapakaya tiro untano wajib. Kung na para tene na ubaniyan rido sa mga tao. Adi di niya ni panunod sundawan ng Islam. Kaya mataan na kagiso agama Islam. Na di taluayin balayin. Aw pamakawalay na dadatari na malawalay. Na ayapatot kulangwan ana sa butian. Nalangwan na magugupon penday. Amay niyan aribat sa pependayan yan. Akitab di ko pembalay na malaturugan. Nasagdaan niyan, natiruan niyan nun sa untol. Kandi ketapi sa marataa. Kayo, agyan kaya pembalay na malaturugan. Kandi kagbasadew-sadew. Naubah so petiruan tasa. Marataon na kayo ka. Kayo na nakupaya. Naging katyopiin isang kaya malaturugan. Kapag kerdakanan na kabinasa. Napatiru niya na pangalang. Natatarima anak na pangalang. Untuk anong di kita piagyan kaya. Itutuk niya nun. Akayo ako paya ka. Hindi kabinasa ang kaya malaturugan na pembalayin tanong. Nagitindigak nun. Tindigak nun ni asa katawa-taw. Gitigil lagi yang kaya masusuat tanong. Na aya dinakasa sa babansi. Kadi tanong kakilaya. Si kurara dua gamat tanong. Nagudi tanong kakilaya. Sa kibanggaya gumayaan tanong kundawan o gamat tanong. Nagyang kaya tigina. Al-jahl. Bitin. Sukay to asabu to tanong sang kaya gamat tanong. Umani istana. May ito agad sa sabutan niya ang agama na bito niya sa agama Islam. Datarang mo ito niya bati ang sa mutala. Miyalo ang sip na ikumya nga una. At talo katawa mama. Dirang katawa no, tunay pitiru na alpanti. Pinilsan sira na talo kataw. Nabiyukaan siran ko alpanti. Umani istana. Kaya nga apriyan sa alpanti, nagyang kaya sa katawron, na ayaw may apriyan, nasuskinian, na miyatang sa ginawa niyan, at ginaayab sa tiro na alpanti na pulaos, kakagi may apriyan, nasuskiw alpanti. Diyan man nagyang kaya isaon,
napia nga priyan sual panti, na ayami apriyan na sutang ilan yan, napia magaprap,